Pausi kolhoosis kasvab kartulid käesoleval aastal 150 hektaril. Siin majandis on kartulikasvatusele ammu juba tõsist tähelepanu pööratud, et mitte osta sisse kallist seenamaterjali. Asutati 83. aastal siin oma meristeemselt tervendatud kartulitaimede paljunduslabor, kus käesoleval ajal töötab kolmeliikmeline brigaad Tiina Tikkari juhtimisel. Täna vasta me ostsime Sakust 600 taime. Meie ülesandeks oli saada 100 000 mugulat. Seda me istutasime maha 15 000 taime. Nüüd 15 000 taime saime kolmekordse lõikamise teel, kuna taimeaed on väga ilus ja roheline. Praktiliselt lehemädaniku nakatamise tunnuseid ei ole. Alustasime me kartulikoristust teise ja kolmanda põlvkonna kartulimaadelt. Täna hakkasime koristama siit katkult seda kartulit. Siin on teda maas umbes 6 hektarit ja tahame seda saada üles umbes nädalajaga. Abis on meil Põltsama keskkooli 9. klass. See ülesanne ei olegi meil nii väga lihtne nii ruttu üles saada, kuna meil on siin palju sorte põllu peal. Peab hoolega jälgima, et ei tekiks sortide segunemist. Kui nüüd kõneldad käesoleval aastast, kui kartulikasvatus aastast, siis peab ütlema, et ta ilmastiku poolest kõige soodsam ei olnud. Suve esimesel poolel kimbutas meid jällegi põud, nagu mullugi, mistõttu kartuli kasv oli tugevalt pärsitud. Pesakonnad olid küll suured, aga mugulad neis väikesed. Samuti sügise poole tugevad vihmad olid eriti soodsad kartuli lehemädaniku levikuks. Eriti vastuvõtlik lehemädanikule on olnud selle aastal sort Vigri. Ja nii tuligi meil kartulivõttu alustada juba 16. augustil kütima osakonnas Vigri superelit seemne põllult. Tänas hommikuseisuga oleme jõudnud siis nii kaugele, et kartul on koristatud majandis 94 hektarilt. Kõige kaugele oma töödega on jõudnud kütima osakond, kus hommikuks oli veel võtta kartul 8 hektarilt. Pajuse osakond on jõudnud nii kaugele, et neil on võtta 10 hektarit. Ja kalan osakonnas on kõige rohkem, neil on võtta veel 32 hektarit. Poisid, põld on läbi. Mis teil siis plaan on edasi? Pesete puhtaks masinad või? Või tahab abi keegi? Teame, mis kalane mehed otsustavad. No, kombaini mees. Jah, tal ei lähe, vaata. Kombaini natuke remontida ja siis võiks minna ka, kui vaja on. Pajusi osakonna kasvavad kartulid. Koristab kaks Saksa demokraatliku vabariigi kartulikombaini. Kartulid on üldse 47 hektarit ja praegu asume siin vorsti kartulipõllul, mis on viimane juppel jäänud koristada. Koristus on kulgenud suhteliselt hästi, sest ilmad on olnud ilusad, pole sadanud vihma. Ega pori ega niiskus ei ole liiga käinud. Kombaineriteks on juba pitka aega Palmito Vello. Temal läheb kartulikombaini roolis juba 28. hooaeg. Ja teise kombaini roolis on Viktor Väino. Temal saab varsti 10 aastat täis kutsul 900 aastat. Ja tehnika jõutud korras hoida, kuid kogu aeg peab olema ka tehnilise hoole abi väljas ja muu tehnika, mida läheb vaja, sest kombainid töötavad juba mitmeid aastat
ja nemad vajavad kogu aeg pidevalt sättimist. Külje peale ei või panna midagi? Ei, külje peale võis, aga kohta linti käima. Ei, siia külje peale, kui muidu allapoole panna, siis peab kohta linti. Sellel aastal koristab kanane osakonnas kasvava kartuli kaks kartuli kombaini. Käsiksi tööjõudu ei ole kartuli võtmisel tänavast vaja. Sellepärast, et ilmad on suhteliselt kuivad, ainult et koristuse muudab kanane osakonnas raskemad, väiksemad põllud, lühemad teed ja põllud on suhteliselt kivised, mis nõuab pead vastupidavust tehnika poole pealt. Kanane osakonda tuli appi ka kütime ekipaas täies koosseisus, nii kombainer kui vedaja. Säiliva kartuli kvaliteet. Tänaseks on isegi hoidlakorite kartulit täis ja see kartul läheb töötlemiseks nurga tärkvisse sehti. Teraviljakoristuse lõpetasime 28. augustil. Enamik kombain on juba paigutatud talvekorterisse. See aasta võib öelda, et jumal tänatud, et niigi läks. Koristada oli palju ja koristasime kiiresti. Nagu põldudel näha on, ei ole see kvaliteet suugi nii nagu ta olema peaks. Ja mõeldes järgmisele aastale võib julgelt öelda, et selle tehnikaga järgmine aasta me hakkama enam ei saa. Et kombainideks enam neid varemeid, mis siin seisavad, küll nimetada ei saa. Kombain on ainult meil üks, mis veel kombaini nime väärt on. See on siis praegust Pärna sulevi kombain. Ülenad kombainidega võib praktiselt töötada utiilid. Ja kas on mõtet neid kombaini üldse pidada? Et ehk teeme ühe aasta kulutusi, mis tasuvad ennast paari aastaga ära. Sest plaanitud on meil perspektiivsordid ja intensiivsordid, mis peavad anna kuni 60 sentnerit hektarilt. Ja eeslinnikumates majandides on iga 100 hektari kohta teravilja kohta planeeritud üks kombain. Seega meie majandis peaks olema neid 14, aga praegusel momentil on kombain ainult üks. Nüüd järgmine aasta tuleb tõsiselt mõelda, kas me saame selle viljaga hakkama, mis meil tulemas on. Täna 8. septembri õhtul siis Kütimäe saunas on meil lõikuspidu. Ja siia tulevad kokku kõik rehepapid ja nende abilised. Lugupeetud rehepeksja. Südamlikud õnnepeod sulle sünnipäevaks. Jõudu ja jaksu sulle järgmisteks rehepeksudeks. Palju õnne. Kiitus. Need on sulle meie poolt. Tee suu märjas ka. Maitse ka kesva märjukest. Oi, Mikkel kannu sees poolt. Tehniline rikki. Nüüd saavad aegu tehnud mehed seda õllemärjukas proovida, kes on tõnaga juba. On seal poole, kellel puudu jääb teb ise juurde. Tasa pisi nii, hakkame argnema ja otsa peal on... Lugupeetud rehepapid, rehepeksjad ja teised reelised. Täna on siis meil see lõikamise pidu. Kõigil on pitsid täidetud. Ja mis siin enam oodata? Head isu!
Aamu etää tuli, kun septembrissa hakkasimme koristamaan. Nyt peamme septembrissa koristuksen lõpuvidu ja kun oleks hästi lentsyys, niin kuin kartul kannat koristetut, aga tulin praegu tullut läpi sinne ja vielä yksi 8 hektarit koristetut. Luodaan, että se on omme ka läpi. No, mis mulle öelda? Teräville koristus läks üldse teräville kasvatusel hulga aastate võibolla nagu paremmin, nagu need viimased 7-8 aastat on läinud. Keskmine teravilja saak oli 35 sentnerit, muidugi punkrikaalus, mida võibolla enam tulevast ei arvesta, kui me kujas üljas arvestama. Aga kõige parem saak on meil olnud, kui te mäletate, kuskil 10-15 aastat tagasi oli 37 sentnerit. Ja siis jäime kõik oma 30 ja 20 vahepeal, nüüd siis saame jälle sest kuulust üle 30. Kõige parem põld andes välja on 63 sentnerit, kui sa lugesid nüüd alusid. Mul oli plaanis edaspidi seda teha, aga nüüd on võetse näed suust. Kõige kerem põld andes välja 11 sentnerit. Vahe on tohutu ja kui mäletate seda loosungi, mis vahest oli, et maha jääd paremate tasemele, siis kui nendest ületsendest põldudest saaksime ka vähemalt selle keskmise taseme kätte, siis ei oleks meil mitte kogu saaks see 5000 tonni, vaid oleks 6-6500 tonni, millest me igatsesime, et siis me saaksime oma karja peaaegu ära sööta, ei ole vaja seda otsimist välispoolt teravilla juurde. Siis me ostsime iga aasta kuskil 1500-2000 tonni välispoolu endale juurde. No viimasel ajal on niimoodi olnud, et ega meil on jah kasumajanduseks üle läinud, iga üks peab loomi nii palju kui tal jõud on pidada ja nii palju kui tal tarvis on pidada, et üle saaks elada ja miks seda teed läheb meie ka. Ja ma ütlen seda, et üle ootust tõesti on koristus meil viimastel aastatel läinud ja läks ka täna vasta ilma suure sõja kisa kärata. Isegi laustami ei ole siin, laustamisenad on ka need. Isegi kombainid mitte remonti ei tahtnud tulla, kui iga aasta ka käisid remondis ja nõudsid tüppe, siis täna aasta oli ainult, kuidas hutemine põllule saaks. Ja ei seisnud seal remondi taga ka, olgulle kombainipalkuma ja kogule rajoon üks vanemaid. No teadud, muidugi märkis ka see hinnapoliitika seal ära ja kes mehed ikka tõsist tööd tegi, nüüd küsid muidugi paraja summa tasku ka, millest midagi võib endale lubada. Ja ega mul palju rohkem juurde lisada ei ole kui see, et järgmistel aastatel see meeskond nii sama hea ja tugev oleks viljakoristuse edukalt lõpule ja viiks ka järgmistel aastatel selleks teile palju jõudu ja tervist. Nii, võtame siis selle teise. Aga enne vihma, mis on koristatud, tõesti need põllud ei jäli. No vihma järgi tuli jah, see lõige kasvama. Peasakas tera kasvama. Ütime oma tuli nii ja viimane, mis oli kui lõppu, nii ette. Vihter tahab jälgi nõttu. Põrrad, võtke omad, noh! Kurat, neid tuleb leotada. Ei, seal on üks viht, ära teero. Rein, tubli, tubli veepapp, võtta ka. Ei, seal on üks viht, ma olen juba... Anna Antsule ka, oma poiskuja. Kadaku viht. Te ei lähegi pehme, see on oma koht, mille me jõkki. Ava! Siivet on jalaga minna. Ma kõikki maad minna. Vahe nõud. Pea täna peame. No jah, ega me võime pidada ükskõik millal. Me võime aastas, kas on 4 korda pidada. Minna korda ei saa. Et võrrad võtke omad noh! Ja viimasele vedel on näpp. Kaadiga koolivennad ühes koolis käisime 6 aastat, raiusid nagu rauda ja me ongi mehed saanud. Mehed paneme kõik vardad täis, mis nad muidu vedelevad siin? Teame juba panna. See on nagu öeldakse kolhoosi vaga raiskamine, kui nad tühjalt seisevad. Jah, lähemalt. Käsitöö on väga kallis ja mina jätsin selle asja üldse ära.